Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарать. Ҫав вӑхӑтрах кӑшӑллӑ вирус йӑшмасть-ха. Раҫҫейри 6000 шкулта тӗрӗсленӗ. Нихӑшӗнче те санитари йӗркине пӑснине тупса палӑртман. 3 регионта ҫеҫ лару-тӑру йывӑртарах. Вӗсенче онлайн мелпе вӗренес ыйту тӑрать. Чӑваш Ен вӗсен шутне кӗмест. Апла пулсан та ачасем яланхиллех парта хушшинче лармалла. Шкул ачисемпе ыйту уҫӑмланнӑ пулсан студентсем лӑпкӑ мар-ха. Аслӑ пӗлӳ илекенсене паян Раҫҫейӗн вӗрентӳпе ӑслӑлӑх тытӑмне тишкерсе тӑракан федераци службин Рособрнадзор сӗнӗвӗ канӑҫ памасть. Унта вакцинаци тутарманнисене дистанци мелӗпе вӗрентме пултарасси пирки каланӑ. Сыхлӑх эмелне яртарман студентсем килтен вӗренме пултарасси пирки сӑмах тухсанах ҫӗршыври нумай аслӑ шкул ректорӗсем ирӗксӗрлесе вакцинаци тумалла марри пирки пӗлтерчӗҫ. Петицие Мускаври Ломоносов ячӗллӗ патшалӑх университечӗ, Калугӑри Циолковский ячӗллӗ патшалӑх университечӗ, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ тата ыттисем алӑ пуснӑ. Ҫав вӑхӑтра вакцинаци тунине кӑтартакан сертификатсӑр кӗртмелле мар тесе ҫирӗппӗн калани ҫук-ха. Прививка тутарнисем тата юлашки ҫур ҫулта ковид-19 парӑнтарнисем аудиторисенчех вӗренӗҫ. Сыхлӑх эмелне яртарнисемпе вакцинаци тутарманнисем экзаменсене уйрӑммӑн тытаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫейри наукӑпа аслӑ пӗлӳ министерстви студентсенчен чирлесе ирттерни е кӑшӑллӑ вирусран прививка тутарма юраманни пирки справка, сыхлӑх эмелне яртарнине ӗнентерекен сертификат ыйтма сӗнет. Ют ҫӗршывран килнӗ студентсен вара прививкӑна хӑйсен шутӗнчен тумалла. Мы начнем свою работу в смешанном формате. Эпир студентсемпе преподавательсемпе калаҫӑпӑр. Ҫапах та Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ пӗлӳпе наука министрӗ студентсене прививка тутарнӑ тата сывлӑх эмелне яртарманнисем ҫине пайламалла мар тенине те шута илӗпӗр. Группӑсене мӗнле тунине пӑхса тӑрӑпӑр. Чӑваш Енри йӗркесене пӑхӑнӑпӑр. Общежитисене студентсене вырнаҫтарнӑ чухне хӑйсемпе ПЦР-справка е кӑшӑллӑ вирусран вакцина тутарнӑ пирки сертификат илме калӑпӑр. Ҫак хыпара студентсем епле йышӑнаҫҫӗ-ха? Сыхлӑх эмелне яртарнисене ку пӗрре те пӑшӑрхантармасть иккен. Вакцинаци тутарманнисене ҫакӑ самай шухӑшлаттарать. Хальлӗхе эпӗ прививка тӑвас пирки шутламан, мӗншӗн тесен пирӗн университетран приказ тухман. Хӑшӗсем очно, хӑшӗсем дистанционно вӗренме пултараҫҫӗ. Анчах та дистанционно вӗренме питӗ япӑх. Хальлӗхе манӑн прививка тӑвас кӑмӑлсем ҫук. Анчах та дистанционно та вӗренес килмест. Ҫавӑнпа вара прививка тӑвас пулать тесе шутлатӑп. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.